Pāngmon chi kapi kasang 12, Naopharātabui thili tharkhangasak. Prohona Mosesli hānga, Israelnaobingli hānglu, shanaona nao vaida mayarnao pharāakha, a shini thang matharmara. Kashan khara atamwui thāda, ava chi makatharna, kala kachishatta thang naowui ahui rimshokmira, chiwui thili ana ashee tharkhangasak thumrā da kathum thang zangra. Kala kathara ot akhala masāzipaimana. Kathara pamli khavāla mavāpaimana. Awui tharkhangasakwui zimiksho chi maungshungranglakha eina tangda ngarangra. Kha ana shanao pharāakha, kashan khara atamwui thāda a hapta khani matharmara. Kala ashee tharkhangasakwui zimiksho 66 thang zangra. Mayarnaonilala, shanaonilala, awui tharkhangasak zimiksho chi paikahai tharan, rikkatā kachikatwui vang kum khawui yaonao akha, kala suiham chikatwui vang khananaolala, nashinaolala, kazip khavai kachonshimwui khamongli pāngmonwuili khuirāra. Pāngmon china Prohowui mangāli chikatmira. Preivawui vang pheomi khavai chikatra. Chieina awui ashee khalongwui eina ali tharngasakhaora. Hi mayarnaonilala, shanaonilala, kapharā preiva chiwui vang ainna. Kha ana yaonao makhuirārarakha, khanala nashi khani khuirāranu. Akhana rikkatā kachikatwui vang, kala akhana suiham chikatwui vangna. Chieina pāngmon china preiva chiwui vang pheomi khavai sāmida a tharhaora.